Kolo mlynské za 4 lístky urobilo bác. Vezmeme si ho blik-pilku, zahráme sa ešte chvíľku. Kolo mlynské za 4 lístky. No, a ďalej? Kolo sa nám polámalo, urobilo bác. Vezmeme si ho blik-pilku. No, a do kolečka zasa. Kolo mlynské. Bác, už sa ti točí hlava, že? A zasa. Hej, spadneš pomaly. Kam ideš? Kam ideš? Domi. A poď mi dať bočku, poď. Daj mi bočku, daj. Daj mi bočku. Bočku. Ideš hore si sadkať? A nič tam nepálí.